Burada öncelikle Ayva ile Kenwood arasındaki ses farkını soran arkadaşlarım oldu benim. Benim deneyimlediğime göre Ayva çok net, çok tizli, çok canlı. Kenwood ise çok derin baslara sahip. Tizlerde biraz Ayva'dan geride kalıyor. Önce biraz frekansları düşük bir şarkı deneyeceğim. Şimdilik Kenwood çalacak. Şimdi Kenwood çalıyor. Şimdi Ayva'ya geçeceğim. Altlar kesinlikle okumuyor. Çünkü şimdi Kenwood'a geçeceğim. Bildiğiniz evin duvarları inliyor. Çünkü gerçekten okuması zor bir frekans. 31 Hz gibi düşük bir frekans. Şimdi Ayva'ya geçeceğim. Altlar gitti. Şimdi Kenwood'a geçeceğim. Bir de normal bir şarkıya geçelim. Şu anda çalan Ayva. Kenwood'a geçeceğim. Pardon, Ayva'ya geçtim. Az önce Kenwood çalıyordu. Tizleri çok canlı. Kenwood'a geçeceğim. Ayva'ya geçeceğim. Kenwood. Yorum sizin arkadaşlar. Kenwood'un basları çok derin, tonlamaları çok uzun. Ayva'nın da tizleri, vokalleri çok canlı ama basları derin değil, sert.